Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán zedún eskulla fuain asé, Ruáingar eskulla fuain ókkol zedún asé, ín beggúnolla ekkán aijja kúcir hóbor. Kúcir hóbor gán ki hoitó sailé, aijja kúcir hóbor diyán asé, ekkán óilde, ziyán meén kúcir hóbor asé, yían ebbe fisóttu zaiyóre hoiyúm onoráre, yían bidiyó lastóttu saiyó. Tóile ehón ki kúcir hóbor asé hoódde óile, eén ekkán onorálla eskul, ze eskul gánor mazé bicí bicí bála bála mastor ókkol laká giyé dé asé, ze mastor gín bicí namala, bicí femas mastor ókkol, ziínottú niki fuainde fonná foriyóre, sair basa, fañs basa gundú neelai faijjé dé, héndilla héndilla mastor ókkolloi onoráre aijja aññí foriso gorí diyúm. Mastor ín honnín, eén hoitó sailé, hone hon sabjekt foraibó dé, hone hon mejal loiyóre graduate óiye dé, hattú howá DA asé dé, énnan aijja onoráre aññí cúndor goríyóre foriso gorí diyúm. Tóile arekkán ziyán kúcir hóbor asé, yían ekkán ekkuare onoráre aññí lastik zaiyóre hoiyúm, onorá cúndor gorí diyán diyóre fúniba. Toi aijjar gán óilde bicí kúcir hóbor. Tóile añárar eskul ennánor mazé mastor óibo dé, zibá niki Attáçengor mazé memeza foraibó, zibá niki mastor Abu, graduate óiye, tammaín mejal loiyóre. Tóile ibá óilde eggúa bicí furana mastor, bicí barík mastor, onorá cúndor goríyóre ibáttu memezaré part part gorí onorá memezaré cíki faribá. Ar zibá niki Inglic foraibó dé mastor asé, zibá niki mastor Abdur Rohman buli hoó, Fondi Prangor, Butidongor. Zibá niki 12-13 bosór foijjonto Bormar mazé, Attáçengor mazé memeza en Inglicoré foraiyé. Zibá niki mastor Abdur Rohman asé, Butidongor. Onorá bicí siníba, Attáçeng pra sera hoódde óile mastor Abdur Rohman híbaré. Onorá eçé hattú fotór mazé onorá bála gorí dekíba, onorár sóbi só fottí eggúa mastoror sinnoré onoráre diyé diyúm. Tóile zibá niki Abdur Rohman hoóde ibá, zibá niki Inglic mejal loiyóre boi loiyé dé asé. Ar uggúa, zibá niki Hábes Korim buli hoó, tinca mejal loiyóre boi loiyé, Hábes ó, moloi ó, mastor ó. Toi ibá tákito dé Mondhúr mazé, tóile ibá óilde uggúa tinca mejal loiyóre boi loiyé dé héndilla eggúa manúic, zibá niki cúndor gorí, boi loiyé loti, 10, 12, 13 bosór foijjonto tincaré foraiyé Attáçengor mazé. Zibá niki Hábes ó, moloi ó, mastor ó. Hábes Korim buli hoilé ek name beggúne Hábes Korimoré siní. Ar uggúa zibá niki mastor Anis buli hoó, añárar eskulor mazé kemistri foraibó, kemistri mejal loiyóre sekend iyar foijjonto, mastor Anis sódi báiye fonnáre foijjé. Toi sekend iyar gil besara unfortunately, aái zagói foijjé Bangladecor mazé, graduate ói no fare. Fizik kemistri mejal loiyóre híbaye, kolejor mazé fonnáre foijjé. Tóile íbayó sekend iyar foijjé dé mastor, bicí barík mastor, onoráre íbar loi aijja foriso gorí di. Ar uggúa mastor óilde, zibá niki Ruáinga kemor mazé, Ruáingar bútore, Bormát óite Bangladecót óite bicí femas mastor asé, zibá niki mastor Korim hoó, mastor boi loiyé dé asé, zibá niki fizik mejal loiyóre mastor boi loiyé dé asé, bicí barík manúic, zibá niki Ruáingar kempot, Bormát, beggúnottún aró barík asé, mastor boi loiyóre fonná foijjé dé asé, fizik mejal loiyóre, zibá niki mastor Korim asé. Uggúa óilde Hábes Korim, ar uggúa óilde mastor Korim. Añárar eskulor mazé duwá Korim asé, dinuwá bicí femas femas Korim. Tóile ar uggúa mastor óilde onorálloi foriso goráiti, zibá niki Sonabullah hoiyóre asé, Inglic mejal faiyé. Toi íbattún ek basa DA asé, zibá niki mastor Sonabullah hoó, bayo DA ala. Tóile mastor Sonabullah íbaye onoráre bayolojiré bicí cúndor goríyóre foraibó, 10 lóti 12 foijjonto, nisor kelasót oinno oinno sabjekt ókkolóre íbaye foraibó, ziín niki sains loi rileted goré dé endilla sabjekt ókkol. Onorá bicí sinó Sonabullah buli hoilé. Ar uggúa mastor, ódode Anis, añárar eskulor mazé duwá Anis ar duwá Korim. Ar uggúa Anis, zibáre niki onorá dekíle taajub mikká ói zaiboi, fuawá saité gura gura, gura gara, dui basa DA loiyóre fas iyaror mazé fas óiye dé endilla eggúa fua, gura fua, bicí espart, bicí estrong. Zibár nam niki mastor Anis buli hoó, dui basa DA asé. Uggúa óilde fizikor DA asé, ar uggúa óilde bayolojir mazé DA asé. Tóile íbayó óde eskul yíanor mazé fonná foraibó, mastor ziínor nam hoiyí ín beggúnor fúañti óre. Tóile onoráre ar uggúa mastoror nam de hoi, zibá niki mastor Umor buli hoó, Busidongor. Tóile mastor Umor íbayó óde graduate, zibá niki botany loiyóre graduate hásil goijjé, boi loiyé Bormar mazé. Tóile onorálla ekkán bála mouka, bála opportunity, ziyán néki tuáñra fanná foribálla yían mokor. Tóile eskulor yíanor nam óibode kiyán hoódde óile, eskul yíanor nam óilde Lifeline High School, ziyán néki yar age Alledhíng eskul accíl, incálla e bosórot yían Attadhíng óiye. Yían cúde e bosór kúlidde noó, eskul yían kúlli de aziya 3 bosór lóti óiye, next year ot dóile 4 bosór óibo. Tóile onoráre eskul yíanor mazé fanná foribálla bóliyoré, tóile eskul yíanor namgán tó forisoi di, zagagán tó onoráre forisoi nódi. Tóile onorár zaga ennán honnót óibo en dóile, zaga ennán óibode ziyán néki Tozdar biris óile ek name mochúr, beggúlune siné, ehón Tozdar biris nái, ehón Luwar biris óiye. Tóile yían mazé sair kemor muda loi foijjé, ziyán néki kem 6 asé, kem 7 asé, kem 8E asé, kem 8W asé. E sairó kemor muda loiyóre eskulgán gorá giyé. Tóile onorá hálloi contact goillé onorá eskul yíanor mazé fanná fori faribá en hoódde óile onoráre eçé háttú aññí nombor diyum. E nombor e dunuwar mazé zodi onorá contact goródde óile onorá already yíanot aiyóre cúndor gorí fanná fori faribá. Onoráttun dil mon ek minan óde héndilla cúndor gorí onorá eskul ennánor mazé fannáre fori faribá. Tóile onoráre arekkán hotá ki hoitó sairén hoilé, last week ekkán onoráre kúcir hóbor ziyán hoiyúm bóli hoiyí, yían óilde ze fuaingín eskul ennánor mazé 12 kelas foijjonto fannáre foribó, ziíne néki bála goríyoré ek nombor, dui nombor faibó, héndilla mehénnot goríyoré ek lombor, dui lombor faibó de fuain ziín asé, fuain íinoré añárár eskul ennánor mazé raká zaibó, ó zodi ítara cúndor gorí fanná foráiyoré mastor boni fare fán goríyoré. Tóile onorá diyan di fúinno diyan Allah bóliyoré, onoráre becá beci cúkuriya. Ar zetaráttun fuaindóre bála goríyoré nizor zindigiré bodolibálla bóliyoré fanná forábolla monca táke dóile onorá eskul ennánor mazé aní join gorái di faribá. Zodi ki aiyóre lon no fone noóile nombor ibár mazé contact gorí faribá. Eçé añára duwá nombor diyum, e dunuwá nomboror mazé onorá contact goríyoré añárár eskulor mazé join ói faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.